أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nastamir ila mawqarana fi ayyi babin al-an ba taglid al-amru babul amri bab biadahil babul amri biadahil bab perintah menunaikan amanah. Diawali dengan ayat Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha, sesungguhnya Allah, ya'murukum, memerintah kepadamu, an tu'addul amanah, supaya menunaikan amanat ila ahliha, pada pemiliknya, kepada yang berhak tentang amanah. Ayat berikutnya di Al-Ahzab 72. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardh. Sesungguhnya kami aradna, mengemukakan, al-amanata, amanat, ala samawati, kepada langit, wal ardh, dan bumi, wal jibala, dan gunung. Wa
takut minha darinya wa amalaha dan dibawalah amanat tersebut al-insanu oleh manusia. Innahu kana zaluman, sesungguhnya manusia itu amat zalim, jahula amat bodoh. Tentang amanat di amanat dinaya ayat Quran menyebutkan agama kalangan yang perintah pernah ditawarkan ke langit, bumi, gunung, tapi mereka menolak, kesanggup. Tapi ketika ditawarkan ke manusia, awalahal insan, manusia menyanggupinya. Bari dalam pelaksanaannya begitu tiap banyak yang tidak sanggup menjalankan amanatnya. Terus hadisna ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bersabda, ayatul munafiqi, ciri atau tanda orang munafik, salasun ayat 3. Ciri atau tanda orang munafik ayat 3. Idza haddasa, di mana ngabuk, di mana nyerita, apabila bercerita, kadzaba dusta, berkata ya dusta. Wa idza wa'ada, apabila berjanji, akhlafa ya ingkar dina janjina. Wa idza tumina, apabila di amanatan, diberi amanat, khana hianat, ciri orang munafik. Wa bi riwayatin, di riwayat yang lain, wa in soma, sok sanajan atau meskipun manehna teh soma saum, wa sholat dan sholat, wa za'ama annahu muslimun, jeung ngaku sanyamana muslim. Sok sanajan ngaku muslim, sok sanajan sholat, sok sanajan saum, jika ada di antara mereka bicara bohong, berjanji khianat, berjanji ingkar sulayat, dan diamanati ternyata khianat, maka itu salah satu ciri munafik. Wamadina ieu hadis dina Quran ayat ciri munafik yang lain, anu hese salat, kamu salah salat. Terus munafik dina Quran ayat anu infakna lebar, dek infak lebar, wahum karihun. Itu sebagian ciri-ciri munafik anu pada akhirna bidarkil asfal ayatnya. Nu munafik dina kerap neraka, ieu munafik anu dina agama. Ngan upama ngabohongna jang kebaikan. Ada beberapa bohong yang diperbolehkan, udah itu hadis tadi. Di antaranya bohong suami ke istri untuk menyenangkan istri, supaya istri tidak marah. Bisa
pasakan boleh berbohong, nyebutkan enak pada enak itu boleh gitu. Hal kecil gitu dipersilakan untuk menyenangkan istri. Dan yang lainnya ada dua lagi, ada untuk perdamaian dan untuk melindungi jika ada pembunuhan. Terus wudhu yang panjang, dia juga panjang. Adiknya panjang. Ini mah semua panjang. Harus satu-satu terjemahnya. Wa an Hudzaifah bin Yaman, dari Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu qala, hadatsana Rasulullah, menceritakan kepada kami Rasulullah hadisain, dua cerita, dua kejadian. Qad ra'aitu ahaduhuma, qad ra'aitu estugus ningali kuring ahadahuma salah sahijina tina dua kejadian eta salah satuna terus terjadi. Wadang tadirul akhar, dan saya menunggu yang lain. Satu kejadian sudah dilihat dan yang lainnya masih ditunggu belum. Ada sana annal amanata, senyana amanat, sesungguhnya amanat, nazalat turun fi jadri, dina jero hate lubuk, dina jero hate arijali lalaki, dina jero hate jelema. Summa nazal Quran, terus turun Quran. Wa'alimu nyanyara maranehna minal Quran tina Quran. Wa'alimu jeung nyaraho minas sunnah tina sunnah. Summa hadasana, kemudian bercerita Anrob dari tentang diangkatnya amanah. Waqala yanamu rajulu, tidur sare hiji lalaki, daumatan sekali sare, watuk batu jadi angkat, dicabut amanat min qalbi tina hatena. Bayadallu asarwa, bayadallu teh apa teh? Nyajadi. Bayadallu asarwa, jadi tapakna teh mistul wakti, seperti noda hitam. Titik hidung anu leutik. Terus terjemah Sumaya namu, terus tidur, naumatan tidur, kemudian tidur lagi. Batunya dicabut amanat min qalbi, dari hatena. Bayadallu nya jadi asarwa tapakna mislu asrul majli, eta tapakna teh seperti kapalan itu,
bagi teh ngajaran nol teh sasangaleun. Asal majli teh sasangaleun. Anu ngajaran nol ge huruf macul saya. Kajamrin rajtah kajam. Seperti sasangaleun. Jamrin teh ruhai arang anu masih panas. Seperti jamrin seperti ruhai. Dahraj tahu anu dipurakeun ala rizlika kana suku anjeun. Panabito fatarahu panabito di kana suku nya panabito nya biasa di normal. Fatarahu nya katingal eta muntabiron muntabiron walaysa bi syai'un, tidak ada apa-apa, biasa gitu. Suma akhadha hasatan ini terjemahan tidak cocok tempat. Itu gimana? Pada rajahu terus sama hampir sama begitu. Terus dipurakeun kana kakina bayus bihunna yatabayaun. Pagi-pagi jelema tetap jual beli, tidak ada masalah. Palayaka dua hadun maka hampir-hampir tidak yuaddi di cumponan ditunaikan, hampir amanat tidak dicumponan, dicumponan eta amanat ditunaikan. Hatta yuqala sehingga dikatakan inna bi bani fulan, sesungguhnya di bani fulan rajulan ada seseorang aminan yang terpercaya. Hatta yuqal sehingga dikatakan lirajuli untuk seseorang itu, untuk laki-laki, ma'ajladahu ma'azrafahu ma'aqalahu. Ma'ajladahu kacida dipujina, ma'adzrafahu kacida tabahna, sabah adzrafahu tabah, ma'aqalahu kacida cerdasna. Oh yuqala tadi diceritakan, diomong-omong, dipuji-puji eta jelema saking amanah. Ma'ajladahu kacida tabahna sabahan, ma'adzrafahu kacida cerdik, ma'aqalahu kacida cerdas pandai.
wa ma fi qalbihi dan tidak ada wa ma jeung anu jeung teu dina fi qalbi di hatena misalna sabura habatin haba min khardalin tina samin iman tina iman, di hatinya tidak ada iman. Walaqad ata alayya zamanun, telah datang kepadaku suatu zaman, wa ma ubali anu dinya tidak peduli, tidak pilih-pilih, ayyukum siapakah di antara kamu bayatu yang aku baiat, lain kana musliman jika dia seorang muslim, la yardunnahu alayya dinahu, maka bakal dibalikeun ka kuring kana agama-agama, bakal ngabalikeun ka manehna alayya ka kuring adinu agamana. Wa in kana nasraniyan jika nasrani aw yahudiyan atau yahudi, la yarudunnahu pasti ngabalikeun kana kamanehna alayya ka kaula sa'ihi wali maraneh walina. Wa amal yauma adapun hari ini pama kuntu nyante kajadian kuring ubayu be'an minkum tiaranjeun illa kajaba bulan. Hadisna diterangkeun nantinya dua peristiwa pada can baca lebih dalam memahami. Ini panjang deh, aku udah terjemahkan hiji-hiji. Bukan ini sekolah terjemah. Siap soal nanti kumpul. Area usaha itu. Bikin soalan di rumah, bikin soalan di Bobo. Lutfi mana sih soal? Itu bukan masalah. Pertanyaan pertama, bagaimana keadaan perahu Nabi Nuh setelah banjirnya surut?
Kita keadaan kurang rusak atau terrusak itu ya waktu surut mah ya kene aku dulu kita tuh nggak dulu mana kalau rusak gak rusak ya belum rusak lah misalkan masih bisa berlabuh ketika itu airnya surut terus disebutkan selamat semua nahkoda kapal atau ABK kapal termasuk nahkoda dan penumpang selamat berarti kapalnya tidak rusak. Cuma di mana letaknya tuh Pak kurang tahu ya persisnya. Ayah nyebutkan Mosul tetapi Mosul di mana? Wastawa alal Jud bahasa Quran itu Jud gunung Jud pada kurang tahu itu. Jadi kalau mungkin masih ada udah mungkin tapi pada tidak bisa memastikan dan ketemu atau belum kurang tahu katanya sudah ketemu sekali belum kurang tahu pasti. Yang jelas para ABK kapalnya semua selamat dan setelah itu Nabi Nuh beserta orang beriman di sana beranak pinang kembali udah keturunan kembali ayah nu doraka ayah nu iman setelah itu sama akhirnya jeung anu sebelumna iman ayah nu doraka. Terus apa yang menyebabkan iman seseorang goyah? Iman itu yazid wa yanqus, bertambah dan berkurang. Jadi ada kalanya iman itu pancet, ada kalanya iman itu goyah. Iman goyah biasanya didukung oleh beberapa faktor. Kalau model antum mah iman antum di dia salat subuh awal waktu tepat waktu, lingkungan mendukung. Tapi ketika antum di rumah itu belum tentu. Makna udang jam 6:30, bapak udang 6:30, ya antum udang 6:30 lah. Biasa itu berarti iman itu istiqomah di dia. Kumaha modal antum masih terpengaruh ku lingkungan modal dan sebagian besarnya masih terpengaruh oleh lingkungan atau terpengaruh oleh namanya dunia materi duit. Seorang haram bere duit 1 juta haram, bere duit 2 juta haram, 2 juta di haram, bere 10 juta halal. Itu goyah ibadah. Kumaha dunia. Loba di antara ulama besar. Kemudian kita malah lingkungan dan jarang-jarang anu nyobok ke orang-orang. Maka sing pancen sing istiqomah itu beda iman. Lamun ngarasa butut keneh dina iman, maka carilah lingkungan anu mendukung kana iman. Jadi mondok di mana supaya teu kagurangan atau tidur jam sabaraha supaya teu kagurangan, itu waktu kudu itu. Soalnya antum kita mah di sini masih imana belum stabil betul, masih labil, dan benar-benar hebat. Masih bolak-balik malam sababaraha malam telat we antum bangun tadi kok musloba jelema nu munok anggar telat udah teu efek jigana loba teh ngadahar keong teh karakterna hese leumpang lila antum teh kudang teh lila itu loba daharan keong mangalamun heula. Lingkungan oge kebiasaan anu supaya jadikan penunjang ke iman.
Terus apakah boleh atau boleh atau tidak, misalnya ada dua orang sahabat lawan jenis, satu muslim satu Kristen, Korea terlalu akrab, karena terlalu akrab sampai pacaran, terus ortu yang muslim sama yang Kristen yang saling mendukung. Satu bobogohan, satu agama neraka, bobogohan beda agama neraka. Terus masalah namanya bobogohan satu agama neraka, bobogohan beda agama neraka. Menikah satu agama sah, menikah beda agama tidak sah. Dek mendukung atau tidak mendukung orang tua tetap tidak boleh. Kan bobogohan mah satu agama kan naonan, beda agama. Kecuali lamun bobogohan beda profesi boleh. Beda agama tidak boleh. Bobogohan menikah maksudnya, bobogohan tidak boleh, jangan. Untuk udah jelas bobogohan ini pertanyaan saya nih. Saya seperti bukan banyak bukan niat ke bobo. Jika nama bahir ya bahir yang bobogohan menang restu beraninya. Tidak boleh. Jangan batak. Ulah. Sok sanajan gelis beda agama tidak boleh. Duraka. Besar, kalau bersama berarti lain kawin besar. Mantap. Api-api. Ulah terlalu geli. Ini pertanyaan. Nah itu cuma sedikit pertanyaan. Soalnya mau dibahas banyak-banyak digancangkan tadi. Apakah boleh bermasturbasi? Nah, masturbasi teh? Apa masturbasi? Oh, halusinasi. Ayo masturbasi apa? Apa masturbasi? Paher apa masturbasi? Aduh, sekolah. Dua. Anggap can perasa sekolah lah semua. Masturbasi emang apa sama apa? Ade, Rivaldo apa tuh? Masturbasi. Lip PT apa? Taman sekolah. Masturbasi. Naon? Siapa kan? Pernah kadang nih. Naon? Menstruasi. Jadi berak sekolah teh. Iya apal. Naon eta? Ulah ke naon? Masturbasi naon? Eta ulah cek saha? Minang ngadenge, minang ngalakukeun. Naon atuh teh cenah? Emang naon? Masturbasi teh naonnya? Ayo onani apa onani? Hah? Jadi apa onani? Ente ente apa orangnya? Hah? Di masa sekolah lewat kapakan. Apakah boleh berhalusinasi? Berhalusinasi
ngalamun itu ngalamun tidak boleh banyak berhalusinasi untuk loba ngahayal. Bahkan al amal angan-angan panjang angan-angan teh itu tina setan. Setan ngajak mere angan-angan ka jelema teh cenah ngalamun lamun kieu lamun kieu itu teh tina setan mata antum teu meunang ngahayal. Lamun hayang bala-bala tong ngalamun meuli langsung. Tong loba ngahayal kana tuangan meuli, ngahayal hayang ka padang meuli langsung. Ulah dihayal-hayal. Dising hareupan pada dibayang-bayang rendang moanya mending meuli rendang. Tong loba ngahayal. Atawa halusinasi mah lebih bersifat awalnya lembut berenya, pokoknya tidak boleh lah, jangan berhalusinasi, jangan lupa perbuatan setan itu anu babangan. Terus apakah berdoa itu harus dalam sholat tahajud biar dikabulkan? Doa di 1/3 akhir malam bagus, sangat bagus. Tapi mana ya waktu-waktu yang lain ini juga istimewa, tidak mesti dan tidak harus. Setelah kemarin sampaikan, setelah selesai sholat fardu doa bagus. Antara adzan dan qomat doa bagus, waktunya maksudnya. Terus hari Jumat doa bagus. Dan waktu sahur doa bagus. Pilih waktu, semuanya cari. Waduh. Mata waktu-waktu anu hebat ulah dibiarkan berlalu. Antum waktu sahur ada jarang-jarang di udang kumaha teh. Ya teh pada diudangkeun ku pada teh pas adzan. Hari kieu we mangke sebelum adzan diudangkeunana. Kamari setelah sholat. Ayeuna sedang adzan, pas adzan. Nanti masa sebelum adzan nih udah. Ieu masih kene aya ukureum wae. Tah itu teh lebar soalna yang waktu anu kapiceun. Kapiceun atawa teu kamangpaatkeun pikeun berdoa. Jeung doa-doa yang lain anu mustajab dina kondisi didolim anu kitu. Doa anu didolim, doa anu sapar. Bagaimana pandangan Islam mengenai nikah secara siri dan apa hukumnya? Nikah siri boleh dan nikah siri lawan nikah siri apa contoh? Satu ada nikah siri, kedua nikah nikah siri jeung nikah jahri. Coba nikah siri itu apa? Hiji deh nikah jahri. Nikah siri mah nikah nyumput, nikah jahri mah nikah terang-terangan jahat. Siri rahasia. Sebetulnya dua tidak ada yang sama. Syarat dan rukunnya tetap sama. Cuma bedanya disebut nikah siri zaman sekarang teu make surat, teu lapor ka KUA itu ngumpul. Sah wae dek nikah susulumputan. Aya si nikah kemenang susulumputan nikah mah sebejakeun. Harus iklan, harus diumumkeun. Ngumumkeunana berbagai cara. Ari anu ayeuna mengumumkeun pernikahan teh undangan, undang. Itu teh sareng ngumumkeun pernikahan minimal kerabat dekat. Antum ngumumkeun pedane teu naon, antum nikah jam 8, beres nikah jam 9 umumkeun di speaker. Abdi tos nikah, beres sama itu ngumumkeun. Teu kudu ngundang. Para wargi sadaya orang Citaliktik pilih penak abdi sareng pamegar
abdi tos nikah neme saksina si anu itu sampai ngumumkeun asal apaleun batu dia urang geus nikah gitu ya. Atawa ngumumkeunana puspandu si gede baliho teu nanaon asa diumumkeun nya batur nyahoeun urang geus nikah. Naon hukumna sah dikasih sah sangu siap kamarana teu halal diri padet yang gede jubarin jeung daging tempe jadi nikah siri boleh cuma nikah yang disebut siri itu cuma tidak pakai surat. Nah, upama nikah tuh pakai surat-surat di negara di kawal itu bakal repot antum. Kadenya bisa nikah siri deh yang sisani. Kayak bakal repot lamun sekontrak atau pindah sekontrak ke Bandung. Panduaan meureun. Jadi tanya surat nikahna mana? Teu aya pan teu make nikahna mah tos nikah ngan teu make surat. Itu teh bakal hese di ditu. Soalna duduaan tanpa surat nikah. Begitu. Eta unggul hesena. Terus lamun budak ngajuru nyeun akte kelahiran budak pan urus surat nikah. Beraku ari budak di suratan anu bapana teh di suratan. Itu bakal hesena kitu. Mata sok nikah sanormalna pakai surat yang administrasi unggul gitu. Ari siri sah warna oge. Deuk siri deuk jahil ge sah boleh. Kalau KPP biasa mah keur anu nyandung ge nikah siri. Kalau menurut nyandung antum lalaki ya gitu cara. Nyandung teh lamun budak pamajikan geus setunda ade dieu. Antum liar ke mana misalnya aya rana abdi di dinya. Kalau nasa langsung nikah siri begitu mah. Tunana balik mawa budak daripada beres. Naon deui? Gorengan. Aduh. Adrian kamar ya. Iya. Cek saha. Pas ngomong kopi dia aja. Iya. Itu apa kayak mana? Di mana sih? Sanes. Nawer ajak mono. Ajak mono ke mana? Itu ajak. Di mana rumah si Adrian teh? Maya mang ada dirinya harapun cemimin wamin digirin anak kok ya jadi ini si Adrian teh anak Maya ya itu si Adrian teh hari itu nggak salah semua gitu loba kamar di sana. Oh, bapak naya. Di ini nanti dinya. Siap ya teh cuma ya. Karik up. Mulai teh leujeung mang saha teh kawin itu. Si saya teh. Ya teh le. Hah? Bot. Budak mah lain, budak mah tuh. Berarti si Adrian teh alo mengasep boleh tah? Asep teh boleh. Alona berarti silsilah Arab. Terus berikutnya, ketika seorang perempuan sedang haid,
Kapankah waktu yang tepat untuk berdoa bagi seorang perempuan tersebut? Waktu yang sama lah, waktu sahur. Coba tidak sholat tapi bangun sahur tenang. Terus dengan doa aja, kapanpun. Ada hari Jumat, tong liar, doa sama. Kan beda ke sholat, doa boleh, baca Quran boleh. Di khususkan tidak boleh semuanya. Berdoa doa mau makan boleh. Ya, kalau doa yang baik-baik mustajab tinggal cari waktunya aja. Ini mah sudah ada pertanyaan persis bisa yang beberapa tahun yang lalu. Berarti orangnya sama dan berarti orangnya masih seperti itu. Bagaimana seseorang dengan sengaja memfoto memvideo laki-laki bukan mahram tanpa sepengetahuan dengan maksud mengoleksi foto video? Itu masih dulu pernah ada. Jadi perempuan resep mengoleksi foto-foto pria. Buah foto pada geus loba di dinya. Tidak boleh lah, harus izin dulu. Jeung nanaon mau ngoleksi teh jalur bari foto hungkul. Doraka gitu eta. Tidak boleh. Akhwat ngoleksi foto lelaki. Daripada ngoleksi foto lelaki mending ngoleksi emas jadi duit. Koleksi lelaki jangan. Koleksi duit tidak boleh antum menu akhwat koleksi. Jeung cenah mah akhwat itu kalau sudah suka itu ngoleksi nanti segala desil. Terlalu lupa karena harga diri perempuan. Wah, pokoknya mah anu berkaitan dengan laki itu selalu bakal disukai. Itu saking itu sangat perempuan dianggap baik yang laki loba sahawai jetrek buat fotoan tuh geus aya kabeh dia babari geus disidik sirian tangke bakal dipelet dibere para lele. Gak boleh begitu. Itu mah biasa kurang baik, bakal cenderung tidak baik. Sudah jam 6 kemana ya teh konsumsi teh? Di jalan. Ente Radu Solihin harus punya nanti bulan Juli. Bulan Juli ada hidup ke saya, ibadah saya, alentenya. Setelah saya Lutfi, can buka kitab terus. Ada banyak buka kitab terus. Tulisan Lutfi. Lutfi mana? Lutfi kabur. Kalau tadi bawa kitab. Mau diatur sudah berbuka sorangan ngabe jadi kiai orang nebeng mah ilmu lagi bakal nebeng akhirnya nempel seluruh alas ilahuna wa darabakum